Boila khuma khe khugwi khibinai. 2026 o borokno tonglak. Borokno tonglak. Naitugwi manglak borokno, naitugwi manglak. BJP simi se chini Tiprasa rokno mwthangwi mano, twi ri mano, current ri mano, bwsani chakri ri mano, development khai mano. Abono khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng bwskango tini swmai ma tangnai. Joto leader rok swmai ma tangnai tini. Election result ni dino asa chwng nogo habi hwnwi swmai ma tangnai. Jedino election result wngnai, abir thwnglainai, o dino se chwng nogo hamnai. Tini ni simi chwng jara Tipra Motha khainai, Congress khainai, CPM khainai, IPFT khainai, jotoni nogo thanai chwng. Jotoni nogo thangwi BJP chwng jotono swnamnai, paharni jotono nogo nogo thangwi BJP swnamnai. 2026 o 28 ni bisingo 28 ta pass khaiwi montri sabha gothon khaima pore chwng nogo hamnai. Kebono kirina kok kwrwi. Kebono ta kiridi. Chini loge Modi ji tongo, chini loge Mukhyamantri tongo, kirina kok kwrwi, chotto motto party no kirina kok kwrwi, chotto motto party no kirina kok kwrwi, ta kiridi, it ni jawab pathor ba marinai, it ni jawab pathor ba marinai. Protibad ma khainai, protirod ma khainai, dorkar nangkhai protisod ma nanai, dorkar nangkhai protisod ma nanai. Brihot party BJP no challenge khainai bororok, ang norokno sabdan wngna bagwi sao. Sabdan wngne somoi tongo, somoi tongkho sabdan wngne. Wngya khai norokno naitugo phano manglak. Khajani takhuk tei bukhuk song, ang tei bisi kok saliya, Tiprasano mwthangnani bagwi jotono chwng BJP no ma phainai. Indirectly tongwi lab kwrwi. Rima jaga ma tongnai. Sanma jaga tongwi lab kwrwi. Buphang bwthai tongma jaga chwng tongnai. Buphang bwthai kwrwi jaga tongwi lab kwrwi. Khajani takhuk tei bukhuk song, tei kubuni party hwnkha khe sikamuk hai sramnai party se borok. Chini BJP o sramnai party se srap thani tongwi lab kwrwi, jephru phano borok phwrwi cha kwlai mano. Jephru phano phwrwi cha kwlai mano. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, chwng bwskangni ADC nirbachono joto pal khaiwi swmai tangwi tinini simi swmai tangwi chwng mathe moidano ma nokhoknai, chwng mokabla ma khainai. Chini uporo je attack khainai no chwng kebono phano yakarwi kok saglak khajani takhuk tei bukhuk song. Abaino bwskango chwng jara BJP kormi, BJP kormi no jodi attack khaikha khai, chwngbo prostut ma tongnai, prostut ma tongnai, prostut ma tongnai. 35 bosor CPM jebebo ottachar khaikha chwngno, ei CPM rokno tabuk Tipra Mothani bumungwi thangwi, Tipra Motha wngwi tongwi gundagiri khai tongo. Borokno boila khuma hai khe khugwi khibinai chwng. Boila khuma hai khe khugwi khibinai. Yakaya gundagiri cholbe na. Boila khuma hai khe khugwi khibinai chwng. Gundagiri cholbe na. Gundagiri choliya. Tabuk somoi tongkho. Bodro wngnani somoi tongkho. Jodi no somoi ni bisingo jodi kaham borok wngya hwnkha khe boiler khuma hai khe khugwi khibinai chwngo. Belai belai hambai.